Channel Ensera enggau Jerita Tuai. Nya alai, pecah periuk tanah ganti periuk tani, padam bulan ganti matahari, parai sida tuai ganti tubuh kami. Oohaa! Oha menyadi selamat begulai baru kitai menyadi selamat betemu ba tusun ke 45 ensera nyandau batu ilau kendang di anti anti kitai menyadi apu gaga lantang ati kitai. Huh. Terima kasih menyadi laban kitai semampai begulai enggau aku ba channel ensera enggau jerita tuai tu kujung ke agi menyadi. Nya alai aku meda ba komen bala ke bukai nya menyadi nanya ni pungga nadai enggau ba ensera tu. Ni Bungai Nuing nadai ba enggau ensera tu menyadi engka kita ninga enda ninga ari pun. Nya pungga ba tubuh emparan nya deh. Nya Bungai Nuing ba tubuh emparan nya deh. Ba genteran ensera Keling nama kebuah pungga Bungai Nuing enggau Laja nadai enggau. Laban Keling suba enda ngasuh sida tiga nya enggau laban Keling belelang enda tau enda bisi orang nguan menua Panggau Libau. Enti kita ari pun ninga menyadi kita segi nemu. Aa anang nanya nya au dinga ke ari pun sera baru kita nemu. Enti kita ninga betebuk betebuk segi enda nemu. Mayuh utai ka ditanya menyadi au nadai nya alah saut aku. Em. Anang agi ti maya aku nusi ensera, aku sigi enda ulih nyaut laban aku ngenyadi ke jam, ngenyadi ke awak endur aku nusi batang ensera ukai endur besaut-saut. Au menyadi ba komen mega baka nya. Nya alai kitai aram neruska tusun 45 minta ampun ngambi mimit maya selepak ba pun nya tadi menyadi nadai ngawa laban tu channel kitai kita nemu chara aku. Au ha aram kitai nampung baru ba tusun ke 45 ensera nyandau Batu Ilau. Penatai benang mas menyadi ba perau sida Keling ke belayar depuah tasik. Keling mega udah setuju. Nya alai ada baum Keling Kemping Padi enggau Raja Langit. Bekeni ku kitai ka mupuk tu. Nyadi bala sida tu udah dalam tinchin tu. Kitai tu ke empai nama ke terimpu dalam tinchin, pia ku jaku. Aaa. Beketu. Nyadi kitai enda tau enda begulai memagang. Sida ke indu aja tau mantai kediri empu. Bisi kebuah. Pia deh ku jaku. Nyadi kitai tu empai deka dipeda pengayau demung. Nyadi bala anak ke bukai nya kala dipeda pengayau demung nya. Pia ku tudah Keling nyadi bejaku. Tentu orang nya ngelala. Aa. Lama sida berunding ke nya. Amat betul jaku Keling pintar. Enti baka nya beketu chara iya. Nyadi kitai kena kala dipeda pengayau Demong enggau Raja Gunang Mapong. Kitai datai baka nya aja. Laban sida uncha sida aaa sida emparan sida endu benang tu mega kala dipeda. Pengayau Demong. Enda tau sida ba luar. Enda enda tau enda tau datai batang tubuh. Pia ke tudah Kemping Padi bejaku. Nya meh menyadi. Tudah Keling lalu madah ngagai bini iya Kumang Panggau Libau. Wai. Pia ku jaku. Asai aku ngena chara bukai kitai wai. Di enda tau enda datai nurun ke baruh. Ih sigi udah ditu aku ai, pia ku jaku Kumang. Ada tekenyit nyadi. Tudah Keling meda tada pansut ari tubuh benang mas. Kumang Panggau Libau pu begembar tiga iku. Dia sebaka ba bebaka nyu rangap-rangap. Tudah nyimpang Raja Langit. Meda Kumang ada nyilih tubuh diri empu menyadi. Mansut diri empu ari tubuh endu benang. Endu benang pa tekenyit. Nadai iya nyangka ini iya bekenya. Mah berantu ini iya. Pia deh ku jaku. Kai nama menyadi. Tinchin ini iya ba tubuh benang nya alai ini iya mega ba tubuh benang. Nya iya bekenya. Ada pansut meh kenu Kumang Panggau Libau menyadi nya lalu bejaku ngagai Keling. Iya ti atur barang kudi barang kudi ku nadai ku milih. Keni ku chara. Bah, padah ke meh ngambi kitai nyamai ngatur semua utai sebedau kitai ke datai ba menua munsuh. Pia ke tudah Kumang. Uhh beketu. Nyadi tua wai deka datai batang tubuh. Aka kemping padi deka ngelesap kediri empu. Sigi enda dipeda orang iya bisi penemu lesap. Nyadi bala orang bukai nya deka ditepu tua dalam tinchin tu. Endu benang dalam tinchin, selampai ngian mega dalam tinchin tu. Unching, Junau, Raja Langit mega bekenya. Tua datai batang tubuh tang di ngena tinchin nya. Lebuh maya kitai ila ngelaban orang ba menua nya baru tua ngemansut ke sida iya ari tinchin. Tu maya tua bejalai begulai wai. Ngambi ke utai tu nyamai lurus datur. Ngambi ke orang enda berupai amat meda penatai tua baka ke ka nyerang numbang ke menua orang. Pia ku jaku Keling menyadi betul amat atur Keling munyi nya setuju magang. Nyadi kemping padi menyadi iya ada lalu ngesap kediri empu nama kediri empu ba tubuh Keling Gerasi Nading Bujang Berani Kempang. Nya alai Raja Langit Junau Pengulu Nyimbang enggau Unching selampai ngian enggau endu Benang. Ada ditepu Kumang menyadi dalam tinchin pengajih iya. Nama utai kena ulih ba sebut ke tinchin pengajih. Huh. Ni ku iya meh nama utai ke kedeka ati tudah Kumang Panggau Libau menyadi nadai orang bukai ngembuan tinchin pengajih kelebih ari iya. Haa. Nya iya. Manah amat atur. Bah. Pia ku jaku. Nyadi, bandung sida menyadi adu ada lalu diperati ketudah Raja Genali laban Raja Raja Genali sigi nemu semua utai dipadah Keling. Nadai lama kami akan au, lama pen enda mengawa, pia ketudah Raja Genali, amat meh pengawa kita tembu akan. Penemu pengawa kita anang peduli ka aku, aku endang dai. Anang ngira nya. Pia ku Raja Ngenali. Lama nadai milih, enda lama ni ku di ga atur manah ke utai. Enggai kita bisi lesi bebadi pedis semua tusah. Pia ku Raja Ngenali menyadi. Nya alai sepengudah ke meri jaku ninggalka semua utai ke patut ba Raja Ngenali mekat jaku tangkan ajar ngasuh nyaga bandung sida iya. Nya baru Kumang enggau Keling menyadi. Seduai ada lalu nerebai ke Rimpu ngena ajih orang Panggau. Nadai tekena ulih dua-dua nya melaki bini. Haa. Jarang kitai enda menyadi ninga seduai bejalai begulai. Tu maya seduai bejalai begulai. Haa. Laban nyandau nya ukai orang bukai nya uchu seduai iya. Nya alai patut seduai iya diatu. Ada dikena Kumang mega tinchin pengajih menyadi ngajihka seduai ulih nerebai ke Rimpu. Ngelawa menua Raja Gunang Mapung. Apai tudah pengayau Demung. Nya alai menyadi. Pengayau Demung kemendar bisi tujuh iku anak lelaki. Ke sama bela kering mega baka pengayau Demung. Nya. Nya alai kitai ulih nemu menyadi sapa anak lelaki pengayau Demung tu ila ba genteran sera tu mega. Nyadi pengayau Demong tu anak tuai, anak tuai tudah Raja Gunang Mapung. Nyadi orang ke bukai nya, kitai sigi tetap nemu nyadi anak irau. Diatu Keling enggau Kumang ka ngenatai ke Terimpu ba menua Lepak Rebai. Oh terebai mekenu ku jerita seduai iya tu tadi duai melaki bini. Pengelama seduai ke nerebai ke Terimpu menyadi semua utai dipeda magang. Sigi ditemu seduai iya. Nyadi tubuh kambing padi endang udah diinggap ke iya ba tubuh Keling Gerasi Nading laban seduai sigi sebaka sama ati sama pendiau semuti siku ke disebayan siku ke dipanggau. Nya alai nyamai-nyamai semua utai dikereja. Nya alai Keling ulih bejaku enggau ka iya kambing padi laban endang ba tisi iya. Aka, pia ku tudah Keling bejaku lebuh maya ke nerebai ke Terimpu. Bedinding daun api menua nya aka. Nya utai ke dasai ke aku nya meh utai dasai ke di lagi pia ku jaku. Ih nadai nya ngawa anang peduli ke nya. Ni utai ke patut nya adu ka pia ku jaku. Nya meh menyadi penerebai seduai dua melaki bini nya tadi. Nyau pengelama seduai ke mupuk nya baru duai datai peda ada bedandang besai menyadi menua nya. Lebuh ke datai ba menua nya, nya meh tudah Keling merati ke amat. Apu. Palik kiba kanan menyadi tak beapi-api utai. Udah berasai angat menua nya taja agi jauh. Nya metudah Keling menyadi laban ke ngembuan baju ini ukui bali. Haa. Nya mia lalu nguji ke penemu iya ngambi ke baju nya tadi ulih ngubah tubuh iya chelap. Angat api nya iya chelap agi, angat api nya iya chelap agi. Pia ku reti menyadi. Kumang nadai ulih kira laban iya bisi ajih. Iya ulih ngajih kediri empu enda lelak degasak ke api nya. Nya alai menyadi, seduai lalu meda pun kayu siti laban ba menua nya kitai enda nemu ne angat amat angat tang bisi kayu ke menua nya ba menua orang berantu munyi ku aku menyadi ensera ti enda baka nya enda manah cherita kitai wai au haha anang nganu aku nama nya bisi api chigu bisi kayu huh kati ku deh ke ensera engka kayu nya engka nya kayu nya tekayu pengajih bala pengayau nemu mega kini nyadi au haha. Em. Anang ngira nya kitai. Titih kitai jalai ensera. Nya alai datai seduai dia. Dia da seduai lalu berandau ku Mang enggau Keling tadi nya. Mupuk tau ai. Lalu tama ngagai menua nya. Anang tak berupai endar tu tu ku munsuh. Pia deh ku jaku. Tuang itah keteri empu. Kendang tesat ba menua tu lalu terengkah datai ba menua tu. Pia kedua iya, Ii enda tau baka nya enda tau. Ti tesat baka ni ku tau nerebai ke terimpu ke menua tu salah enda betul. Pia ku tudah Gumang madu kelik nyaut jaku laki iya. Nyu seduai diatu menyadi baka pendiau bala uchu duai iya. Jarang ga ninga seduai dua tu ke begulai lebuh ke mindah. Iya baka ni ku runding dih dah. Tak madah ke diri empu orang menua tu mah. Nadai chara bukai. Nya aja chara. Pia deh ku jaku. Tua madah ke diri empu pansut ari endur begiga ke pemakai. Au ti bekenya. Kenya runding di bekenya ka. Nya tudah kemping padi enda munyi menyadi. Dia iya lalu nyerara ke diri empu. Dalam tubuh Keling. Iya anang nyerara ke diri empu. Enggau aku dulu din baru tau nyerara ke diri empu dalam nyin. Pia ku tudah Keling madah ka kemping padi meh nya. Nya. Iya nadai ngawa, nadai ngawa adi tau ku nyerara ke diri empu. Sama kitai tiga, sama ngayan ke tubuh. Tang tubuh kitai ubah. Pia ke tudah kemping padi. Adat ubah sida tiga mega menyadi pendiau sida tiga. Ngambi kena berupai baka pendiau orang menua Panggau Libau. Ha. Kemping padi ngemansut ke diri empu ari tubuh tudah keling enda nyadi iya menyadi ngena chara lesap. Enda nemu nama kebuah laban kemping padi tu membuan sagam ati ke Ooh. Nya munyi ko aku iya nemu utai ke ka nyadi. Tusah kitai berunding ke itu. Makin semak makin angat, makin semak angat agi menua. Ke bedinding ke daun api menyadi. Pooh nya iya nyadi amat. Nya meh lebuh ke datai ba kuta pintu menua ada tekat orang sida tiga. Bah, nama ketetiga ngelaun nya pulai enda seretai enggau orang? Pia ku jaku. Aaa, ada tekenyit Keling menyadi reti nya tadi bisi orang bukai pansut. Ih, enggai nyadi seretai enggau orang. Laban kami tiga ke begiga ke pemakai peda nya nya ba ema bini aku. Nadai agi pemakai nya alai balah tisi jalai tadi begumpul ke utai bukai ke tau dempa, pia ku tudah Keling menyadi. Utai nya ajih magang nya menyadi ke ba tai ke dema ne ba uyut tudah Kumang. Nya alai alu nama ke diri empu sida tiga lantang amat nyamai nama ke diri empu menyadi reti nya tadi laban sida enda lebur degasak ka daun api. Nya alai orang menua nya nyangka sida tiga segi orang menua nya laban orang menua nya bisi ajih ngasuh api nya enda makai sida iya empu. Nya, apu bekeni ku nyabur sebayan ka ngelaban orang nya. Enda puri orang nya degasak ke api. Tinggi penemu. Kai nama nya menyadi laban Raja Gunang Mapung tu iya sigi udah ngadang ke semua utai. Iya endang ngama amat ngiga penemu ke tinggi bala anak dasuh iya ngingat ke dendam lama suba. Ka napat ke baru leka tabau langit. Haa. Nya alai penemu sida tu tinggi macham-macham endur sida nya enggau ngasuh bala anak ketujuh iku nuntut. Nya alai tama tudah kemping padi Keling enggau Kumang tadi menyadi ada berati ke menua nya. Palik kulu palik kili besai rampa menua nya menyadi. Eh ke dalam nyin nyamai amat nadai api. Asai ke ba menua mensia. Endang bisi rumah panjai orang mega menyadi. Nyadi rumah panjai orang dia mauka tiga buah bedirit depeda. Besambu betampung-tampung sebuah betampung sebuah betampung agi ke belakang kin tiga buah rumah panjai. Opo panjai menua tu pia ko jaku. Dini nyalah laban bala uchu aja. Patut kitai tu enda tau enda datai kitu pia ko jaku. Nya alai menyadi Orang bukai ke mansa sida tiga nadai peduli nya. Endang tak baka sida ba menua nya aja berandau bejaku semua. Nya alai tudah kemping padi lalu madah agi Keling. Adi ngaga langkau kitai tiga ngambi nyamai ngemansutka bala tua tu. Pia ku jaku langkau ajih gaga ngambi kenda berupai kitai tu orang bukai. Laban hari tu udah peda nyudah lemai, pia ku jaku. Nya alai menyadi, sedia tiga melega lalu bejalai ba sukut siti. Kenda bangat semak enda mega bangat jauh ari rumah panjai orang nya. Datai kangau ari rumah panjai orang kenu ku jerita menyadi. Sida tiga lalu ngajih ke bisi langkau tang bisi telindung pun kayu macham ga pun kayu ke ngelindung ngambi kena entu dipeda. Ada dajih ke tudah keling menyadi langkau peda ada bediri. Huh. Nya sida tiga lalu nama ke terimpu ba langkau menyadi. Datai delangkau, nya baru tudah Kumang lalu mansut ke tinchin pengajih iya. Laban iya berunding ka mansutka semua bala anak bala suku juru iya ke ba tinchin nya menyadi. Peda ada pansut ngechul siku Raja Langit mansut Gerimpu. Peda mega ada ngechul pansut siku mega menyadi tudah Uncha pansut. Nya. Denya Unching pansut, denya Junau semalau lemai pansut. Peda ada mengkechit mega tudah Emparan. Nya. Udah emparan mekechit nyadi peda da mekechit nyandau Batu Ilau. Pia mega ada mekechit mega Bujang Lang menyadi. Enda lama udah nya ada mekechit mega Rimau Bekengkang. Udah nya baru Kijang Labang mekechit betudi ke tudah Jinggau menyadi semua orang ke lelaki mekechit magang. Uhh peda tudah Rumping akai da Rumping baka ke bereni tinduk tudah Rumping ada mekechit mansut kediri. Lawa rumping menyadi enggau orang dalam tinchin pengajih Kumang. No. Peda mega udah nya menyadi Adam kecit tudah pengulu nyimbang ngemansut kerimpu ari tinchin nya. Udah nya baru endu benang pansut ari tinchin lalu dentudi ke selampai ngian pia mega lalu dentudi ke tudah Serinau. Udah nya baru pansut mega tudah anak Bunsu Ruai. Nya alai pansut magang orang ari tudah tinchin Kumang. Nya baru sida nemu diri empu udah datai ba menua Lepak Rebai, menua Raja Gunang Mapung. Gaga sida dia menyadi. Ada beberap pangan diri empu kelebih agi tudah Raja Langit. Ketegal Raja Langit menyadi ulih betemu lalu tepeda ke anak iya empu. Iya nya Bujang Lang enggau Rimau Bekengkang. Ada beberap sida tiga kenu ku jerita menyadi ne, lama amat enda meda apai pia ku jaku ditu nyu betemu kitai apai. Baik taja ba menua orang tang kitai agi delangit. Nya manah, aku mega gaga sereta lantang ati ngagai seduai ti. Seduai di anak aku, Rimau Begengkang enggau Bujang Lang endang diuji. Ketegal aku ka meda ati seduai di kering. Aku muai seduai di ngeleka ke seduai di ukai muai ngasuh seduai di enda idup. Tang aku anak. Ngira ati seduai ke ka begulai enggau mensia. Gaga amat aku meda seduai diulih begulai baru. Bujang Lang. Kebendar aka di suba ke padah ka aku belelang. Tu mih harimau bekengkang. Nya alai gamal seduai di sebaka suba aku enda madah. Diatu medi nemu. Seduai di anak sama dibuai aku ngagai tuchung Bukit Bendam. Laban nya nyadika pengingat pengidup kitai. Lalu semua pengawa tu ukai kediri empu aku aja ngereja anak. Endang ta ari aya enggau ibu seduai ti Keling enggau Kumang Panggau Libau. Semua utai tu udah disemaya kami. Bujang Lang Anak aku Bujang Lang Betuah aku anak. Ketegal aku ngembuan anak ke mentas baka diri. Lalu aku gaga mega anak ketegal diri udah bulih penyayau andi empu. Aku lantang ati dalam pengidup dalam pendiau aku. Lalu tekala nya mega menyadi Bujang Lang lalu nyengkau jari endu Benang Mas. Lalu endu Benang Mas mega nyingkang ngelawa entua iya Raja Langit. Lalu Raja Langit megai jari seduai dua nya lalu nyabung seduai jadi mega menyadi ba mua unching manuk biring. Nya alai, jadi meh endu Benang Mas enggau Bujang Lang nitihka semaya nitih pinta seduai iya menyadi. Au haha din seduai jadi di langit. Nya alai, mupa dulu ku menyadi nganti kitai nyambung baru au. Aa nya alai menyadi anang ninggalka ensera tu. Manah amat. Empai betachah sida iya. Nya alai muka dulu aku. Terima kasih.